Maar khabo. Manu dressing kena sabi, etu gana laga meaning ki thik huni thakibi. Aro dressing ki moi ke sabi. Hoi. Etu ami khan la morung la gana koko ase tai. Hello guys, etu Konyak Aoleng train ase. Etia gana kuribole morung jabole ase. Longsai morung de. Aya. Subscribe kuribo manu khan na. Manu khan subscribe nukura manu khan maar khabo. Manu dressing kena sabi, etu gana laga meaning ki thik huni thakibi. Aro dressing ki moi ke sabi. Hoi. Etu ami khan la morung la gana koko ase tai. Etu gana koko ase tai. Gana koko utu ase. Gana koko ase. Hoi. Etu bi gana koko ase. Mayang le phai. Yang wan le nang tong ta mo lam jan dong. Hey! Wan pon ka. Hey, cha, mama, mama. Ye, tam tang ayu. Hey, meaning chikan. Etu la naam tu Amoil ase. Tane ratik kawiro kana. Oi, tina bra. Moi all tu jabo de. Tine ra cha laga etu ase pura. Tine ra ka ase tai. Ol tu te cha khan bi thakibi de. Bhal ase de, bhal ase de, gana meaning toh. Monlam Pang koile toh etu ase, etu laga morung koa ase, Monlam Pang toh. Etia ground jabole ase etia. Oi. Oi, all tu hi nai to. Ami khan to. All tu part nai to. Ha, hai. Ya, ground jabo. Gana kuribo, khorabo. Last tak sai dibi de. Acha, thik ase, thik ase. De. Etu koa. Kamal. Gorom, gorom hobo de. Hoi, hoi. Hai. Ground pongjibo hoise de. Guys. Yate bi, guys, sabi to. Yate bi buri khan gana kura ase de. Longsai morung laga buri khan ase. Etu Longsai Morung laga buri khan ase, etu Morung gana kurina ahi ase tai khan. Guys, thik tai khan la gana la meaning thik hunibo de, guys. Chalo, chalo, kham jugo, kham jugo. To Longsai laga Morung laga buri khan ase, tai khan etia log drum maribole ase tai khan. Guys, last tak sabi. Bishi bhal maribole ase tai khan. Guys, etu Longsai Morung la manu khan ase. Ya, buri khan pra drum, log drum maribo. Guys, thik sabi.